untuk senantiasa ipattongengi ro atie, ipadecengi patto'e, ipakessingi angoronna atie, karena iya tomi tu nakkeguna seddi ata narekko makessingi teppe'na. Iya tomi riasengnge ata narekko engkai punnai teppe'. Narekko degaga teppe', anu ripancajimi asenna. Nasaba dua itu anak appuna Adam engka ripancaji ri lebo'na tanae. Ada dua. Yang pertama, engka riaseng ata atau tau. Yang kedua, engka riaseng rupa tau. Yasengnge rupa tau, pada-pada matokki, engka matanna, punya telinga, punya hati, kaki, tangan. Begitupun dengan yang namanya tau. Yasengnge tau engka moto matanna, pada, dega bedana. Yang membedakan apa? Yang membedakan ialah na iya rupa tauwe narekko mangolli puanna, dia acu tak acu kepada Tuhannya. Hayya 'alas shalah, matinro mopi. Hayya 'alal falah, nagatta passelepu'na. Makanya matu pabbang, "Allahu Akbar, Allahu Akbar," maka di subuh mi, subuh mi, subuh pemeng. Nah, inilah yang dikatakan rupa tau. Nah, iya tosi riasengnge tau, makkedana puanna, makkedana pabbangnge, "Hayya 'alas shalah," langsung moto. Tanpa pikir panjang, dia nakkeda, "Maga siro nabatauwe, maga na marukalada masigi bang." Tanpa pikir panjang. Karena dia pahami dalam ayat Al-Quran, "Wa aqimus shalah," dan dirikanlah salat. Dia nakkeda Puang Allah Ta'ala pegaui passempajangnge. Makkedami, pakkedde'i sempajangnge, dan ciri-ciri orang yang mendirikan salat ialah yang senantiasa siap dan siaga menyambut panggilan Allah. Inilah yang dimaksud dengan mendirikan salat. Sininna masalah malebbi yang kira masri Puang Allah Ta'ala. Tema kita tadi menyambut hidayah dari teman. Aga. Ah, senang yang saleh. Alhamdulillah. Hidayah. Yasengnge hidayah tentu pada engkani missengngi, pahangi apa itu hidayah. Hidayah merupakan petunjuk. Bahasa kerenna makkeda kompas. Kompas ta idi rupa tauwe. Karena kenapa? Idi rupa tauwe, narekko degaga buku petunjukta, malomoki pusa, malomoki masolang, malomoki hancur. Sama dengan narekko melliki motor. Ero motorota, narekko melliki motoro, biasa engka bobo'na maccue, atau melliki handphone, engka bobo'na maccue. Aga bobo'na? Buku petunjuk. Dalam buku itu dijelaskan, oh, narekko makkoiye HP ta e, narekko makkoiye motorota e, akkona napoleiye. Makkotoni rupa tauwe. Narekko galauki, dapat masalah, mega toha rupanna, buka Al-Quran, ada petunjuk di situ. Yang jadi tanda tanya sekarang, apakah hidayah itu riwereng maneng ri sininna tauwe? Ya. Iyaro hidayah, apakah semua manusia bisa mendapatkan? Jawabannya hanya orang-orang yang berpikir. Hanya orang-orang yang berpikir, ini engkae pake guna akkalenna. Pada tomi buku petunjuk e, ya tomi tu nakke guna buku petunjuk e, narekko macaki mabbaca, narekko de isseng mabbaca, yukka matu bo tabbalei, maga de isseng mabbaca e. Makkotoni yasengnge hidayah. Ya tomi tu diterima hidayah narekko engkai punnai pikkiri, napake guna pikkiri'na. Subuh hari ini termasuk hidayah bagi kawan-kawan di luar sana. Nitaki, oh, alhamdulillah, wedding maccue. Dan saya syukur, ternyata di Wajo engka sebagai kesubuhan. Waseng komi Kalimantan. Ya. Beberapa bulan yang lalu, saya pernah bicara dengan sesama dai. Upadangi makkedaka, seandainya engka tu riaseng sebagai kesubuhan ko Wajo, Ulle makmur maneng masigi e, magai, mega masigi makessing modele'na, fasilitasnya oke, naiyakia semakin terdepan juga jamaahnya. Saf monri kosong, yolo bawang engka. Kalau di Kalimantan, Balikpapan itu alhamdulillah berkat mereka pemuda-pemuda yang awalnya tidak kenal dengan masjid, tillabami mappipi yolona pintuna masigi e, tamani masigi e, magai. Nasaba engkana riaseng hidayah melalui dengan program seperti ini. Makanya kita wajib bersyukur dan seharusnya pemerintah juga wajib mendukung sebetulnya. Magai nasaba engkana mopa generasi muda melo pakkedde agamai. Nasengnge agamata, Pak, Bu. Narekko meloko mita teppe'na seddi ata, ita sempajang subunna, sempajang issana. Narekko namuni makessing modele'na, makessing wajunna, malampe jubana, malampe janggo'na, bahkan malampe cambanna, naiyakia mangaribimi, loro, asara, subuh, issa alpai, nah, ini perlu dipertanyakan imannya. Magai nasaba iya duae, subuh, isya, ini yang paling berat dilakukan. Issai cakkarudduki, subui cakkaruddu tokki. Tapi pahalanya luar biasa. Pahalanya luar biasa. Seandainya kita tahu, bahkan kita lihat dengan kasat mata, pahalana yang narekko jokkaki masigi e, ulle kapa de nagale masigitta e. Magai nasaba appalanna narekko meloki jokka masigi e, belum kita sampai di masjid, depa yattama pintuna masigi e, runtu memenni appalang. Ulama mengatakan, narekko engkaki messu, apabila kita melangkahkan kaki keluar dari rumah dengan niat ikhlas karena Allah, menuju ri masigi e, maka setiap langkah kaki kanan kita riwerekki appalang, yakkai derajata. Bekka siaga yakka ajeta sikotoro runtu. Diangkat kaki kiri kita, maka dihapuslah dosa-dosa ringan kita. Setiap hari kita punya dosa. Maddeppungekki anggotata, tidak sengaja lidah kita berdusta, dosa sih. Nah, dengan cara ini, weddingi teddengi dosata, yakka aje kiritta, napateddengi dosata Puang Allah Ta'ala, naddampengi dosa baiccuta. Pekkoni cara Ustaz narekko mabela bolata, itu lebih bagus. Bahkan waktu Nabi mengatakan hadis ini, mega sahabat masara yang dekat rumahnya dengan masjid masara, "Ya Rasulullah, magani pale idi macawe pole masigi e? Makurang itu appalata." Bahkan ada sahabat yang pindah rumah, lebih jauh rumah dari masjid, napalette bolana pole masigi e. Yang dekat, napabelai bolana, samagai, dia kejar pahala. Satu kali diangkat kaki kanan, yakka derajae. Satu kali diangkat kaki kiri, ya, iya dihapus dosanya. Narekko beker subuhangnge, pekkoni carana de nallaleng? Maka ulamata, jangan galau. Tetap dapat agana ya bilangi putarakna banna. Putarakna banna ya bilangi. Taimonro bolata, Kota Sengkang, anggaplah di Masjid Raya. Bekka siaga mapputara bata lettu kue. Iyaro sumange'na narekko engkaki simata patettongi decengnge. Makanya, marilah kita sambut hidayah itu, nasaba iyatu hidayah de itu nengka bawang. Tudang, tutup matanna, nappa makkeda, "Insyaallah datang hidayah." Tidak akan. Magai, nasaba iyatu hidayah, iya tomtu to meloe. Yasengnge to melo, dia berusaha mencari, mencari. Contohnya dengan seperti ini, saling mengingatkan termasuk juga hidayah. Termasuk hidayah. Kita berkorban rela ki macekke-cekke mamotor lettu kui. Narekko ikhlas ki karena Allah, insya Allah kita akan mendapat petunjuk. Aga petunjukna? Ya. Baik berupa itu jalan menuju ke surga ataupun mencegah kita dalam kemungkaran. Kadang kita mau melakukan suatu dosa, biasa pemetto ati makkeda, "Ya aja mu pegau'i, nita ko tu Puangnge." Itu termasuk. Nasaba engkata pura mangkalinga ceramah, mangkalinga kajian, mangkalinga ta'lim, sehingga iyaro atie engka semata mapparengngerang mengingatkan. Nah, inilah hasil daripada hidayah, buah daripada hidayah, mengingatkan salah satunya. Meloki mabbala-bala, lampu merah yolo, makkeda de toga polisi. Taroni melanggar, matti atita makkeda, "Nita ko Puangnge, peraturangnge." Leppani. Nah, ini mancaji wi ati, mancaji parreng. Iyatu, Bu, Pak, Narekko motoro de gaga renna bahaya to. Narekko motoro makkanre renna maja to. Ko makkanre ladde renna motoro e, de nalolo monro bami mengereng-ngereng. Tapi akko tosi de gaga renna, mesa nabuake ko jurang namaga de gaga renna. Makko toni yasengnge teppe e. Ye. Narekko de gaga papparengngerang ri ati bahaya to. Bahaya, magai biasa hallala hallulu ilulu maneng. Hallala hallulu ilulu maneng, kaliki kaluku nala maneng, anunna anunna tau anunna maneng. Iya. Memang susah sekarang, Pak. Khususnya saudara-saudara kita yang sekarang masih muda pada-pada ki. Maressa ladde makkukue terima teppe. Maka dia enggak gaul. Bukan semuanya sekarang jubahan. Bukan semuanya sekarang mengisi masjid. Masjid itu khusus umur 50 tahun ke atas. Yang masih muda di tempat remang-remang. Ndak gaul. Masigi nasu untuk tomatoami. Umur 50, 60, na ko masigi idi kalolo ko mopa tu onrong-onrong karaoke, diskotik, ko mana mi tu monro. Ah, de napahang. Susah sekarang magai, iya pa namateppe narekko nita matanna. Salah satu contoh, sedde kallolo, satu anak muda, anggaplah anak motor, mabbala-balai, de nahelling. Dipaleppang ri anggotana, "Bos, pake helleki, engka polisi yolo, engka polisi." Makkeda, "Ah, degaga. Degaga, monri topi itai, yolo topi itai, matu topi itai." Makkeda engka tongeng ga polisi. Sisenna mammotoro, nalapi lampu merah, engka tongeng lantas polisi, paleppang. "Ada SIM-nya?" "Ada, Pak." "Ada STNK?" "Ada, Pak." "Magi dega helleng?" Makkedai, "De wisseng engka kipak we, sandena wisseng engka ko lampu merah mahelleng memenna." Ah, makkotoni contona idi. Nagoraki, nagoraki panritata, "Salat, salat, dekat Ramadan, puasa." Apalagi na program yang paling bagus, berbagi. Nasuruki Puang Allah Ta'ala saling berbagi. Perintah. Maka dia monri topi itai. Massempajang atau massempajang belum tentu tamana suruga, monri topi itai. Sisenna mate, siruntu tongeng la mungkar magani. Agapi ko tamani kuburu e. Itanaiki, massempajang ko biasa tubu tuo. Makkedani sandena wissaki mungkar engka tong kuburu e massempajakka, agapi. Nah, ini. Makanya dikatakan dalam Al-Quran, "Wal 'asr, demi masa, innal insana lafi khusr." Sesungguhnya manusia itu dalam kerugian. Masa sekali maneki? Masa sekali ki. Kenapa? Yang beramal menyesal, yang sholat menyesal, yang tidak sholat lebih menyesal, yang sedekah menyesal, yang tidak sedekah lebih menyesal, yang puasa menyesal, yang tidak puasa lebih menyesal. Magai, nasaba nitani appalanna. Nitani appalanna. Yang sedekah, nitani appalanna. Wih, sandena biasa di. Mega welengi biasa tau mega toni appalakku. Nah, ini menyesal. Nasaba cedde'mi sipolomi roti wabbera biasa, sipolo tomi appalakku, sandena weleng manengi biasa mega toro. Ini. Sandena biasa mabela ka mabbere jama, mega goro appalakku. Tapi ako tomi bali bola mabbere jama, kai tupu ko moto ka ko subui. Kadang kita bisa lari 100 meter, tapi de yulle jokka masigi padahal 10 meter pole bolata. Detto gaga kue, komi Jepang. Kadang Lapangan Merdeka ya tuli di 12 kali sanggup. Tapi masigi e 6 meter pole bolata, de yulle jokkai. Kenapa? Belum ada hidayah. Magi dega hidayah, de napikkiri. De nagunanga pikkiri makkeda engka tonga pole yaseng neraka, engka tonga yaseng suruga. Dia seakan-akan ingin hidup selamanya di dunia ini. Melo tuttumi tuo. Padahal nita bali bolana mate, degaga natiwi. Temmaka solina motoro'na, dega natiwi. Sampai detik ini saya belum pernah melihat ipasikuburu sibawa oto solina. Mate ipasikuburu sibawa bene cantikna, de pagaga. Waktu hidup dia mengatakan, "Kita sehidup semati." Makkeda benena, "Deal." Senna matewi lakkainna, de gaga cappu, yallupai. De pagaga. Bola batui monro, otoe monro, motoroe monro, waju makessingnge monro, jabatan tinggal. Yang ikut bersama kita apa? Pahala dan dosa dan kain kafan yang tipis. Coba tabayangkan, coba. Nipina kuburu'e, cikke'na kuburu'e, pettanna kuburu'e, ipattamani, Nabi, ipalewuki, nainappa itenre pepeng, pura itenre pepeng, pole sahabat-sahabat ge motorta, naleja-leja tanah. Ayo rapatkan tanah. Sahabat taro riolo, lemuna nyawana nalemmaki kuro. Jangankan orang lain, sahabatta nabawa, sipojiki, sijokaki, isenna mateki Muhammad naleja-lejani. Karena hukum memang begitu. Madde'ni, dalam hadis dikatakan 40 langkah orang meninggalkan kuburan kita, maka engkani malaikae makkutana. Engkani malaikae. Jangankan akko kuburu'e, imatikang maneng lampue, galisa manengki petta kape'e. Magapi matu narekko calaleta, petta kape' toni. Ini kadang kita dibutakan dengan dunia, sehingga hidayah sulit menghampiri kita. Nasaba iye tommi tu nengka yasengnge hidayah, narekko engkaki melo tarimai, ikka pikkiri. Makanya Allah mengatakan seringkali mengulangi dalam ayat Al-Quran, "La'allakum tatafakkarun." Nasuruki mappikkiri, apa gunanya otak untuk berpikir. Seandainya tenna untuk mappikkiri, nataro Puang Allah Ta'ala otak kuttu e, supaya malemma-lemma e. Tapi untuk berpikir, naponriasai tujuannya apa? Berpikir baru kita mengerjakan. Ipikkiriki yolo. Ipikkiriki. Ingat saudara, dunia ini sesaat, akhirat selamanya, kata Deri Sulaiman. Manusia itu hanya bisa berangan-angan, "Oh, besok loka melli motoro baru. Baja meloka melli oto soli. Baja meloka manre anu makessing." Itu hanya rencana. Tapi yang membuktikan, yang napaddibolai aga pura rencanakangnge, Puang Allah Ta'ala. Kira-kira engka ga jaminan salama manekki matu lesu ri bolata? Degaga. Niga mulai jamin lihat tumo messu pole masigi? Degaga. Anak muda mate to, tomatua lebih memenni. Tomadisi mate to, tomalasa lebih-lebih. Polisi mate to, naumaga sege'na. Pemerintah mate to, naumaga tandang jabatanna. Pak Ustaz monri pi namate, nasaba lain akko lain pammulang mate, de'ga sempajang. Kanya kalau cuma lampe murutan tu Pak Ustaz ki. Mate manekki, mate manekki. Nasaba narekko de to mate, de yulle nikmati hasil jerih payah kita selama kita mondar-mandir di muka bumi ini. Melo kita masuk surga to, mate pi. Narekko melo kita masuk surga caki mate, de na mungkin. Karena pintu untuk memasuki surga salah satunya adalah maut. Sebetulnya yang mati itu tidak mati, maka pale pulang kampung mi. Makanya dikatakan berpulang ke rahmatullah, tidak dikatakan mati. Jadi tomi atau tuwe makkada mate, maga nasaba de nakedo-kedo. Padahal itu tidak mati, berpulang ke rahmatullah, pulang kampungi, mudik. Kita kan semua hijrah dari kampung ke kampung, dari kampung ke kampung. Nah, dari alam arwah menuju alam rahim. Pura alam rahim matu, messuni ko linoe, pindah kampung ki si. Nanti dari alam dunia masuk di alam barzah, alam kubur. Lette kampung ki si. Pura matu kubur matu, nappa ki lettu ri kampotta. Aga kampotta? Ahera. Yang jadi permasalahan, mega ladde takkalupa, mega bangungi bolana ri lino, nallupe bolana ri ahera. Nanti ko sudah meninggal, to makkuangnge, moto ni. Nita malaikae. Malaika, niga bola iye? Bolana bali bolamu. Te bolaku ya malaika. Maka de agana melo ibangungekko, namo pakkiri bessina de to gaga. Namo pakkiri pangelli semmena de to gaga, pekko cara lo majjama tukangnge, Bos. Nah, ini yang banyak. Oh, nabangun bolana ko linoe, mattingka-tingka. Tapi sisenna engka matu pangelli seppa, pangelo sedekah, naseng de gaga dui. Padahal pangelli bessitta, Pak, ero. Pangelli bessitta, pangelli semmetta, ko kampotta ero. Labo celengana masigi, pura-pura tidur. Iya matu tokko ko nasalenna pi motokko, pamagai, ceyasa de nassidekka. Padahal pangelli bessitta, pangelli semmetta, ero. Nah, ini nanti orang yang menyesal, makanya dikatakan menyesal semua. De gaga de nasesekali. Ustaz, saya menyesal toga? Menyesal. Menengka menyesal? Iya. Karena kebanyakan de toga ko, he, Pak Ustaz matoka waseng aleku. Dia hanya bisa menyampaikan tapi tidak bisa mengamalkan. Ini lebih parah lagi. Makanya jangan pernah menyampaikan narekko de tuli pajokkai. Tanyaki ustaz nakenna, imanenna. Tanyaki ustaz misalnya untuk pareno, haram, haram bir, haram, iya haram. Narekko cedde mi, haram. Oh, haram. Oh, pakutu pale. Narekko wajarki, halal. Oh, iya pernah haram narekko tanyali namalliwi. Ako ya jarang halalani. Ah, ini. Riba, riba, iya. Narekko anakna pegau ini, sedeto dua pendapat ulama, satu mengharamkan, satu membolehkan. Langsung dua pendapat ulama. Ini bahayanya. Mabboto na Pak Imam, mabboto na ta. Maka aga po, pana mappakasiri-siri mabboto. Temoro mabboto, ko bolo rondai, tapi pakanna nasa alhamdulillah. Iya mina masara narekko ibetai. Nah, ini semua masa sekali mana. Jadi oleh karena itu, jangan pernah bermimpi dapat hidayah narekko de tapaguna pikkiritta. Jangan pernah bermimpi dapat hidayah narekko mati atitta. Bagaimana bisa seorang hamba bisa connect dengan Tuhannya narekko mati atinna? Bagaimana bisa handphone kita berfungsi narekko dega pulsana, detoga casna? Narekko masolang HP dega baterena, detoga pulsana, alangga bani lemari. Makkotoni rupa tauwe. Iyamitu pantaji tauki ati. Nasengnge anre gurutta patasawufe, tau'mu mitu mutau, narekko degaga tau'mu, tenniako rupa tau, tenniako tau, rupa taumu asenna. Nasambungi, tappi i puammu ritungke akkana jokkana ajemu. Kolonto yang gaulnya sekarang, tappi i puammu ritungke mapputara'na bang motoro'mu. Nah, ini. Makkeda, "Mengkai tappi puang Ustaz, madosa kitu?" Aja ditappi. Kalau ulama tasawuf itu dia menggunakan pemikiran, dipikkiriki, pikkiri. Pikkiri napake. Bettuanna tappi puangnge, kita selalu mengingat Allah, selalu merasa kita diawasi oleh Allah. Mako matappiki, sideppe tuttuki bangkutta. Matappiki. Meloki messu, wah, ini taka Puang Allah Ta'ala. Cengaki ri langi, alhamdulillah Puang Allah Ta'ala jagona. Nullena pancaji langi e, lopona dega tianna, na idi masigitta, tacobani sensongi tianna ye tengnga, tana maruttung maneng. Bosiwi, de naddareke, megatto di bosi, we bosi si. Narekko to mateppe, orang yang sudah dapat hidayah, cawa-cawai, bi jagona Puang Allah Ta'ala. Engkana riaseng bosi padahal degaga mata air ko yase, menengka engka yaseng bosi. Tapi narekko degaga teppena saga sinala bosi, ya. Mapellai, cawa-cawai. Engkana bo yaseng matahari jagona Puang Allah Ta'ala. Idi ballotta sekian tahun mate ni matessoe mappammula engkana yaseng matesso lettu makkuke de nengka yaseng mate. De nengka engkalinga berita makkeda tahun 2000 sekian matahari akan padam karena kekurangan tenaga listrik. Degaga. Jagona Puang Allah Ta'ala. Makapalaki ita sitasi, wih, jagona Puang Allah Ta'ala. Menengka iye balewe, de namapejji, padahal aku ini we tasi temaka pejjina. Coba bang pemikiran. Ini salah satu cara untuk mendapat hidayah. Mapikkiriki koro. Jagona Puang Allah Ta'ala di. Melliki bale tasi. Icoba de napejje. Iya pun mana pejje narekko ipejje. Tapi onrona bale tasi aga. Kui pejje. Pura toni mita bale tasi, macella matana tuo mupa. Gara-gara berenang di air garam, tidak pernah. Akko idi naik ko tasi macella padani parakangi matata. Magai, tania onrota. Tapi Puang Allah Ta'ala naleng kelebihan, jagona Puang Allah Ta'ala. Ini jalan menuju hidayah. Pada sapa manaki hidayah, tacoba ni pakai. Mappesawaki, magguru tokki. Cukup ki yau biccu laddami pale tauwe, pantas Puang Allah Ta'ala narekko macai bah, magampang ladde'mi. Narekko Puang Allah Ta'ala macai, Pak Bos, magampang ladde. Palu kemarin, jembatan kuning yang sekian tahun dibangun, de nagenne sijana cappu. Narekko pasukanna Puang Allah Ta'ala melo mangulu, degaga naseng. Narekko idi biasa mahasiswa e, narekko meloki maddemo biasa mua nahalangiki polisi e, nahalangiki Satpol PP, mitauki. Tapi akko pasukanna Puang Allah Ta'ala, nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Oh, Merapi, meletus." Degaga, Mbah Marejang mate. Kuncina Gunung Merapi. Sekarang Mbah Marejang sama Mbah Surip siruntui. Makkeda Mbah Surip, "Tenang Mbah Marejang, tak gendong kemana-mana." Siruntu'ni. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Wahai air, hancurkan." Cappu maneng. Sementara menggitar-gitar langsung kena tsunami. Cappu. Namo to jago mati to, de biasa jago. Pokokna narekko to jago tasale tappassa de parembolotta, narekko mateki de naga parembolo, bolo mani monro. De nagaga to jago. Narekko tulle mua, tulle mua pegau yasengnge dosa, tulle mua tangkis neraka, cedde na yolo. Percikanna yolo tacoba. Aga Alaki colo, alaki colo gas, tappa suak metoni, tappa puli gasna. Nappa tappa tuo, tappa tada limatta ko yase'na. Narekko tulani tahai 5 jam pellana, detto nanreki api, termasuk jago-jago ni cedde. Cedde. Yang kedua, alaki bessi, tapellaiwi sitaung, nainappa tapattama ko timutta, narekko detto napeddiriki, jago-jago ni cedde. Nasaba paccalla kaminang biccu'na neraka, paling ringannya neraka, yaleja karikilna rede otae, iyana paling maringangngi. Kira-kira maga pellana? Dosa meninggalkan sholat, dosa besar. Dosa kepada orang tua, dosa besar. Kira-kira untuk orang seperti ini, maga hukumanna kira-kira? Nah, oleh karena itu, gunakan pemikiran untuk mendapat hidayah. Narekko pikkiriki mije na Puang Allah Ta'ala, insyaallah, magampang. Magampang de lolongeng. Sinno masalah malebbi yang kere maseri Puang Allah Ta'ala. Apa aja nih? Biasanya sampai jam berapa? Kau ngapake? Sampai jam 7, jam 12. Nah, untuk hari ini, insyaallah, cinampeni, karena saya akan juga menuju ke Kalimantan. Jadi, cinampeni. Kemudian ke umuru malampe napasiruntuki Puang Allah Ta'ala, pemangi pasi. Narekko de pale ga umuru napasiruntuki Puang Allah Ta'ala, iyagi yolo mate, idi yolo mate, tajemmuaki tu. Intinya sekarang kesimpulannya, pada meloki turu sappa hidayah, jangan mencari kemana-mana, cukup cari kepada diri kita sendiri. Sappai dalenna atitta, aja na tasappa ri boli bolata. Untuk mencari hidayah tidak usah jauh-jauh. Cari hidayah di dalam tubuh kita sendiri. Magampang ladde. Aga carana? Tapikkiriki matatta dua. Seandainya eppa, pekko carana? Accana Puang Allah Ta'ala. Dua monri, dua yolo. Loki makkita tidak kompak, pekkoni carana malotteng. Iya. Hidung kita, aguru manengi. Ini cara untuk mendapat hidayah, petunjuk, memperkuat iman. Hidung kita, accana Puang Allah Ta'ala, napangoro yolo, yawa sigoro'na, narekko napangoro yase i magai. Wih, esso-essoki mattimpawai atau disedotti. Sessa pa tu. Doccilitta, siddi mangoro yolo, siddi mangoro monri, sessa pa tu. Mamotoroki Muhammad e panrasana, sedangkan mangoro yolo manengmi nakennangi masessaki. Ako mangoro monri, mangoro yolo nakennangi monri, nakennangi yolo Muhammad. Limatta otomatis, elastis, tamangki remo. Manga sandini remo-remo limae, loki manre namate batterena magani. Nah, ini bahan pemikiran semua. Iya. Isitta, seandainya isitta de na kerja sama, gigi bawah dan gigi atas berkelahi, magani. Lo makkecce jase, sabuki tirada cia. Tapi karena Allah pintar, maha kuasa, gampang akuri, akur. Setiap ada makanan langsung kompak, nonno manengi. Siddi nonno, siddi menre. Iya, buktina engka yaseng Puang Allah Ta'ala. Engkana yaseng araja kasengenna Puang Allah Ta'ala. Ajeta, seandainya rajeta malampe suwali magani. Iya. Messu maneng ki mita lino, we, iye sedde sijakkami, iye sedde 60 senti. Muhammad, magani keadaangnge. Dia nalaku motor MX. Apa massa-massa mana aja yolo. Jadi ini salah satu bukti engkana riaseng araja kasengenna Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itu, sebagai kesimpulannya, marilah kita mempelajari ciptaan Allah untuk mendapat hidayah. Marilah kita senantiasa mempelajari apa yang Allah hadirkan di depan kita, baik itu di depan mata kita maupun yang pernah didengar oleh telinga kita sebagai bahan untuk mendapatkan hidayah. Narekko lolongenni yasengnge petunjuk, insya Allah malomoni rijama perintana Puatta. Narekko malomoni rijama perintana Puatta, insya Allah surga akan terbuka untuk kita. Maka de Puang Allah Ta'ala pitteni pintu suruga teme lo mattamai. Loko lebe monri, lebe sampi, lebe yolo, silakan. Narekko engkaki mateppe. Naiyakia tengngerangi pasenna Puang Allah Ta'ala, "Watawasau bil haq, watawasau bis sabar." Narekko runtuni hidayah, engka napaddissengetta cedde, namuni cedde, namuni cedde. Tapalettukanni ri padatta umma selleng. Seperti metode dengan ini. Metode ta ye lewat kessinna. Waktu ini kan ini mullika di WA. Ya, saya itu langsung mengatakan, "Bagus, usupport ladde magai dengan metode ini. Teman-teman kita, saudara-saudara kita di luar sana yang masih suka ongkang-ongkang kaki narekko sempajangi, wedding maccue, wedding maccue magai, selain kita mengikuti zaman, juga mengikuti agama." Selain kita mengikuti zaman, juga iman kita jadi aman. Magai, malangganaki masigi e. Malangganaki masigi e. Oleh karena itu, semoga Biker Subuhan semakin hari pasukannya semakin bertambah, kemudian imannya semakin dijaga, kemudian bisa memakmurkan masjid se-Kabupaten Wajo aja ko kotae, namu ko kampung-kampung e, pelosok-pelosok weditto. Magai di pelosok-pelosok e. Mohon ini. Di pelosok-pelosok e, iya pa nengka yaseng sempajang berejama narekko mangaribi, issa, subuh, loro, assara, mate masigi e. Degaga bang, detoga imang. Jadi, narekko weddingngi, ini sekedar masukan, jangan hanya fokus di dalam kota saja, tapi narekko wedding ammani, yattama itu masigi-masigi yang dekat-dekat dulu dengan pintu kota. Bangsana daerah Pajalili, Simpangi, aga pi kuro Tancung, aja na yolo pelosok mabelai. Nasaba magai ko kotae, tapi de engka maperubata cedde. Yang jadi masalah di luar kampung sana magai tak tersentuh. Degaga nengka jokka-jokkaiwi. Oleh karena itu wajar narekko masyarakat e, jamaah e takkalupa ri bolana Puang Allahu Ta'ala. Mungkin cukup sekian yang sempat saya sampaikan. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Narekko engka tongenna pole ri Puang Allah Ta'ala, narekko engka salana pole ri alena to mabbicarai, nasaba iya engka mopa kekurangan paddissengeng, masih dalam keadaan menuntut ilmu, masih dalam keadaan mencari ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na iya mamuarei assiruntuketta essoe, wedding napatattamba paddissengetta, napatattamba teppetta, napancajiki aka marempena Puang Allahu Ta'ala. Salamaki maneng pada lesu ri bolata, nennia paringngerangi pada sappai lalenna pura Puang Allahu Ta'ala. Wabillahi taufiq wassa'adah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.